Hi guys, welcome back to our channel. Nama aku Ayu. Nama aku Ima. Okey, sehari tu kami akan ngaga Cheese curd Oreo. Jangan lupa follow AG and tekan subscribe. Let's go. Okay guys, kena bahan-bahan kena agak rutinya ya ya. Julie's Golden Crackers roti tau. Kedua susu ya FN. Ketiga cheese. Keempat Oreo and paling last susu full cream milk. Okay. Kan Oreo yang ngau cream ya. Kada ya. Dugu ya Oreo. Tumbuh habis, tau cheese tau tumbuh habis. Nya, dia mangku ah. Mua doang. Naik papai tu. Boleh calon, boleh calon ternyata bakal nantu ibu-ibu. Apa tak boleh? Kepit, kepit, kepit. Kepit. Aduh. Jangan licin. Licin, pegang. Aku tarik. Eh. Okey, tuang susu dalam campur cheese sekali. Tolok lain daripada lain. Laban aku suka manis. Pakai lawak. Ini kapan ya mau? Buat mana tu? The next, engke krim ya campur dengan cheese yang tadi. Sini. Inilah sebatu. Ciri-ciri ada buram guys. Nya me. Okey, boleh lah tu. Mari kita prank orang. Oh, dah. Buram guys. Jadi kita ni. Macam automatic ya. Tabur, Okey, taburkan Oreo ke dah pecah tadi. Dua sudu ya. Kita sudut aja. Okey, airnya tuang dalam pinggainya. Mulai. Ya Allah. Di no tapi aku dito. Kung agad ako na. Harap Tapi Milo na rai. Itu okey. Anang ka mayuh ah. Kena Okey. celup. Dah. Ingat ngagai ai engketalek. Apaan sih? Okey, tepung dia. Bagi dia ada roti susu sayang. Ya, mungkin ada ketahu. Okey, di sini kita patah. Oh, ini ya. Nak saya. Aduh, dia lah tisu tadi. Tisu ujung lah. Kamu lebih keruk-keruk aja makanya. Bombay. Orang kena earphone ni ke? Orang kena earphone ni ke? Nak mau ni. Ayo ketiga andi mana? Nawat kakak kakak dia. Lumayan. Saya lah. Lumayan. Kasih dah aku melak becik nak andi banyak. Nah, kena tu orang. Okay, ni tadi, cheese ni tadi. Pok ke dalam. Itu ya. Itu. Ulang-ulang ke dan ke cheese. Ke roti Baru baru. cheese terus, baru. Wah, Baba, baba. Bye-bye ya. Ulang-ulang sampai lah ya rotinya. Sampai penuh. Mana dia udah? Tapi dia mesti bisa boleh lah. Kali taburkan Oreo. Ada zoom orang curinya. Tiga tak jari mo. Hah? Tiga jari deh. Gitu. Dua jariku. Jari mencuri pengen saya. Last kali simpan dalam playlist. Wah. See you later. Bye bye. Okay guys, tu asyik ya. Asyik ya tadi. So, ada tetek. So, kita dah saya saya dulu. Saya main. Ya. Ya. Okay. Sekejap. Boleh try tu enggak baru rumah ya. Anda lupa follow IG. Ngau anda lupa tekan subscribe. Bye.